Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Сизни банк карталарыгъызны ким марайды? Ачханы бочкадан урлагъан эсе, заново. Ачханы бочкадан урлагъандан эсе банк картадан урлагъан къыйынды. Алай болса да, хыйлачыла банк карталаны ачарча лагъымла къурайдыла. Сизни картагъызны аманлыкъчылагъа неси керекди? Алагъа картагъызны реквизитлери, атыгъыз, тукъумугъуз, болджалы къачан джетгенин эмда арт джанында юч номери бла пин-коду керекди. Аны тышында да интернетде сатыу, переводла этерча СМС бла келген кодун да урларгъа излейдиле. Сёз ючюн, сиз ашханада неда тюкенде турасыз. Биринчи сценарий. Сиз банк карта бла тёлейсиз. Былайда тюкенчи хыйлачы болуп чыгъаргъа да боллукъду. Официант, кассир сизни картагъызны бир кесекге къолуна алгъан сагъатда аны картха тюшюрюп, артдан аны данныйлери бла интернетде сатыу этерге боллукъду. Экинчи сценарий. Сиз терминал бла тёлейсиз, алай а сизни ачхагъыз ётерге унамайды. Ашханада сизге официант къол терминал бла келтиреди тёлерге. Сиз анга картагъызны салып тёлейсиз. Сора официант: «Ачхагъыз ётмейди, энтда бир кере пин-кодну алыгъыз», — дейди. Алай этсегиз, сиз эки кере ачха тёлерге тюшерге боллукъсуз. Ол зат болмазча не этерге керекди? Тёлеу СМС билдириулени къоругъуз. Ачха ётмей къалгъанына шагъатлыкъ этген чекни да соруп алыгъыз. Аллай чекни терминал къачан да чыгъарады. Ючюнчю сценарий. Пин-кодсуз система бла карта бла тёлейсиз. Аны бла салыннган ачха болджалгъа дери джетгинчи пин-кодну алмай тёлерге болады. Аманлыкъчы аллай картадан считыватель деп аппаратчыкъ болады, аны сумкагъызгъа джууукъ элтип, ачхагъызны урларгъа боллукъду. Андан къалай къутулургъа боллукъду? Сизни хапарыгъыз болмай картагъыз бла сатыу этмезча, аны бочкагъызда анга къаршчылыкъ этген бёлюм барды, анда тутугъуз, неда номерин урламазча банк карта салыннган къапчыкъла къурагъыз. Энди кёзге кёргюзейик. Сиз банкоматны къатындасыз. Сиз ары ачха салыргъа неда алыргъа хазырланасыз. Картаны банкоматда хайырландыргъан сагъатда ёч болуучанды аны реквизитлерин урлау. Анга скиммер саладыла. Ол картаны мукъладис сызындан бютеу данныйлерин окъуп алады. Банкоматха джашыртын камера салып, пин-кодун урларгъа да боллукъдула. Неда къошакъ тиекле кесиникини башындан джабышдырып, кесигиз да билмей, ачхагъызны хыйлачылагъа аш этерге боллукъсуз. Ол аманлыкъчыла аллай лагъымла бла сизни картагъызны эгиз нёгерин этерге да боллукъдула. Алай болмазча не этерге керекди? Скиммер джангыз картаны данныйлерин мукъладис сызындан урлап алады. Банкоматдан ачха алгъан сагъатда иги къарагъыз юсюнде къошакъ затлары бла болгъанлары бла къалгъанларындан. Тиеклери къымылдамазгъа керекдиле. Пин-кодну алгъан сагъатда аны башындан бир къол аязыгъызны салып джашырыгъыз. Къоркъуусузлукъгъа банкланы ичинде тургъан банкоматла бла хайырланыргъа тыйыншлыды. Нек дегенде, алагъа къуллукъчула заман-заманы бла къарап, тинтип турадыла. Андан да игиси, банкоматны тиеклерини къатында къанатчыкълача этилген темирчиклери болгъан болса, аллайгъа джалгъан тиекле салаллыкъ тюлдюле, эмда пин-кодну кёрюрге да къыйынды. Энди къайда да тюберге боллукъ сценарийлеге къарайыкъ. Жууукъ адамыгъыздан къайгъылы СМС неда къонгурау келеди. Танымагъан бир номерден кесин сизни жууугъугъузча кёргюзюп, биреу СМС неда къонгурау иеди. Былай-былай къыйын болумгъа тюшгенме, ачха керекди, ангылатыргъа заман жокъду деп. Аны онгун сезип, аманлыкъчыла асламысына кече сёлешедиле, адам жукъу арасы бла толу ангыламазча. Андан къалай къутулургъа боллукъду? Ачха ашырыргъа ашыкъмагъыз. Хар нени кескин соруп билирге кюрешигиз. Асламысына аманлыкъчыла телефон бла кёп сёлеширге излемейдиле. Андан толусу бла жукъ ангыланмаса, ол жууугъузну кесине сёлешип билигиз, керти да керекмиди анга болушлукъ огъесе тюлмюдю? Банкны атындан келгенча сообщенияла. Танымагъан бир номерден сообщение келеди, сизни банк картагъыз тохтатылгъанды деп. Ол СМС-де сёлешип хапар билирча номер да бегитилипди. Ары сёлешмегиз, алдаукъ банкны къоркъуусузлукъ къуллугъуна тюшесиз. Андан сизден картагъызны данныйлерин айтырча сылтаула къурарыкъдыла. Аманлыкъчыла айтханны этсегиз, картагъызда ачхадан къуру къаллыкъсыз. Андан кери къалай болургъа керекди? Ызына телефон бла сёлешмегиз. Эм алгъа сизни банкданмы сёлешедиле деп, аны билигиз. Керти банкла билдириулерин хаманда бир номерден ашырадыла. Аны тышында да картагъызны арт жанында банкны номери жазылып турады. Аны бла сёлешип хапар билирге боллукъсуз. Неда сизден узакъ болмай орналгъан банкны къуллукъчуларына тюбегиз. Кърал учрежденияланы атынданча келген къонгурау. Сизге телефон бла сёлешип, Эресейни банкыны, прокуратураны эмда башха кърал учрежденияланы къуллукъчуларыбыз дейдиле. Ала сизге хыйлачыладан жарсыгъаныгъызгъа, медицина товарла сатып алгъаныгъызгъа эмда башха затла ючюн компенсация этиледи дейдиле. Ол компенсацияны алыргъа алдаукъ къуллукъчула сизден не госпошлина, ашырылгъан ачхагъа комиссия, андан да бек паспорт данныйлеригизни излей эселе, ала кертиси бла да телефон хыйлачыладыла. Аны тузагъына тюшмезча не этерге керекди? Ала айтханны этмегиз, жукъ да тёлемегиз, энчи данныйлеригизни айтмагъыз. Керти кърал къуллукъчулада ол данныйле кеслеринде бардыла. Сизге письмо неда билдириу келеди. Сиз почта бла бланк Эресейни банкыны реквизитлери бла билдириу аласыз. Анда былай жазылады: сизге компенсация тёлерге сюд бегим алгъанды, аны ючюн андан адам бла сёлеширге керексиз деп. Кеси да не къадар теркирек, алайсыз компенсациягъыз къралгъа къаллыкъды дейдиле. Аны бла аладыла аманлыкъчыла адамны онгун, сагъыш этерге заман бермей. Ол болумгъа тюшмезча не этерге керекди? Ала айтхан, письмода жазылгъан адам бла сёлеширге ашыкъмагъыз. Эм алгъа данныйлерин тинтигиз, Эресейни банкыны sber.ru деген сайтында жазылгъан номер бла сёлешип хапар билигиз. Келген письмо алдаукъ болду эсе, жорукъ сакълагъан органлагъа барып тарыгъыу жазыгъыз. Эсигизде болсун, Эресейни банкы СМС-ни да, e-mail-ни да жангыз сиз жазгъан соруугъа жууапха иеди. СМС билдириуле къысха 3434 номерден, электрон письмола да noadres@cbr.ru деген адресден келедиле. Андан къалгъан башха номерледен пин-кодланы, энчи данныйлени излеп сёлешгенле аланы сизни хыйлачылыкъ бла ачхагъыздан къуру къояргъа излегенлеге санаргъа боллукъду. Хыйлачыладан жарсымазча, ма къауум акъыл-оюм. Этилген операцияланы ызларча телефонугъузгъа мобильный банкны къурдуругъуз. Алай бла сиз интернет хыйлачыланы ачхагъызгъа ие болургъа излегенлерин женгил кёрлюксюз. Уллу ачханы кюн сайын хайырландыргъан картагъызда тутмагъыз. Сиз карта бла къуру Эресейни ичинде хайырланныкъ эсегиз, аны банкны къуллукъчуларына билдиригиз. Жыллары келген жууугъузгъа, эт адамларыгъызгъа аллай хыйлачыланы лагъымларындан да хапар айтып билдиригиз. Къалай Къалай алайда хыйлачылагъа тюртюлдюгюз эсе, не этерге керекди? Къалай эсе да, чурумсуз сизни картагъыздан ачханы алдыла эсе, не къадар теркирек банкны номерине къонгурау этип, картагъызны тохтатдырыгъыз. Банкга барып, счётугъузну выпискасын алыгъыз. Карта бла ётген операциялагъа разы тюлме деп заявление жазыгъыз. Ол заявленияны бир копиясын банкны белгисин салдырып кесигизде къоюгъуз. Счётугъуздан ачхагъыз урланнганына жорукъ сакълагъан органлагъа заявление жазыгъыз. Банк сизни заявлениягъызгъа 30 кюнню ичинде къарарыкъды. Операция тыш кърал бла байламлы болса, 60 кюнню ичинде. Сизни заявлениягъызны алса, банк служебный тинтиуле этерикди, эмда ачхагъызны къайтарыргъа соруугъа да къарарыкъды. Аллай кимге этилликди? Ачхагъыз счётдан кетгенден сора бир кюнню ичинде банкга билдирген эсегиз, ачхагъызны ызына банк къайтарыргъа боллукъду. Алай а сиз кесигиз аманлыкъчылагъа картагъызны кодун айтхан эсегиз, банк сизге ачхагъызны къайтарлыкъ тюлдю. Картагъызны тас этсегиз, не этерге керекди? Картагъызны излеп тапмайсыз. Келигиз, не этерге кереклисин айырайыкъ. Картагъыз бла бирге ачхагъыздан да къуру къалмазча, эм алгъа иги излегиз. Башха кийимигизде унутхан эсегиз а? Биринчи болум. Керти да картагъызны тас этгенсиз, неда ким эсе да урлагъанды. Алай болса, эрлай аны тохтатдырыгъыз. Нек дегенде, хыйлачыла аны бла терк заманны ичинде хайырланыргъа боллукъдула. Картаны тохтатыргъа къауум тюрлю мадарла бла боллукъду. Биринчи мадар. Къызыу телефон номер бла. Ол эм баш мадаргъа саналады. Ол номер банкны официал сайтында жазылыпды. Андан да игиси, ол номерни телефонугъузда жазып къойсагъыз. Банкны оператору паспорт данныйлеригизни соруп, ызы бла телефонугъузгъа СМС-ни кодун жиберликди. Андан сора картагъызны тохтатдырлыкъды. Экинчи мадар — интернет-банк. Интернети бла телефонугъуз неда компьютеригиз бар эсе, аны этген бек тынчды. Сайтда энчи кабинетге кирсенг, анда «Заблокировать карту» деп бёлюмю барды. Анга кирип, оюмугъузну белгилесегиз, картаны тохтатыргъа банк СМС-код иеди. Ючюнчю мадар — мобильное приложение. Интернет бар эсе, ол приложение да телефонугъузда бар эсе, картаны терк заманны ичине тохтатыргъа мадар барды. Тёртюнчю мадар — СМС бла. Къауум банкла СМС командаланы хайырландырадыла. Банкны къысха номерине тахсалы сёзню ашырыргъа керекди, сёз ючюн, «блокировка» дегенча. Андан сизге код жибередиле. Картаны тохтатыргъа ол кодну банкны номерине ашырыргъа керекди. Бешинчи мадар — банкны кесинде. Сиз банкдан узакъ болмай жашай эсегиз, неда телефонугъузну картагъыз бла бирге тас этген эсегиз, картагъызны тохтатыргъа банкга заявление жазыгъыз. Аны бажарырча паспортугъуз къолугъузда болургъа керекди. Картагъыз тохтатылгъандан сора да картагъызны ачхасы бла хайырланыргъа боллукъду. Андан ачханы банкга барып, паспортугъуз бла алыргъа боллукъсуз. Картаны тохтатхандан сора жангы карта чыгъартыргъа заявление жазаргъа да мадар барды. Экинчи болум. Картагъызны юйде унутуп кетсегиз. Сёз ючюн, сиз картагъызны не юйде, не ишде унутуп кетгенигизге толу ышана эсегиз, сизге быллай мадарла жарарыкъдыла. Биринчи мадар. Картаны бир бёлек заманнга тохтатыргъа. Къауум банкла аллай жумушну да бажарадыла. Картагъызны тапсагъыз, аны артдан ачаргъа боллукъсуз, жангыдан чыгъарыргъа заманыгъызны да ашырмай. Картагъыз кертиси бла тас болгъан эсе, аны жабаргъа боллукъду. Аллай жумушну мобильный приложение бла, онлайн банк бла неда банкны операторуна сёлешип бажарыргъа мадар барды. Экинчи мадар. Не тюрлю операциялагъа нулевой лимит деп болады. Аны бла жукъну тёлеялмайса, неда башха счётха ачха ашыралмайса. Аны мобильный приложение бла да къурургъа боллукъду. Андан сора картагъызны тынгылы излерге боллукъду. Алай этерини аллы бла банкыгъыздан билирге керекди, ала аллай жумуш бла кюрешемидиле, огъесе кюрешмеймидиле деп. Банк аллай жумуш тежемей эсе, кесигиз оноу этерге керексиз: картагъызны теркирек тохтатыргъа, огъесе неда тапхынчынга дери сакъларгъа. Картагъыз керти да тас болуп табылмайды. Аны джангыдан чыгъарыргъа боллукъмуду? Картагъызны табалмадыгъыз эсе, керти да тас болду эсе, алай а ол счёт бла мындан ары да хайырланыргъа умутугъуз бар эсе, картаны джангыдан чыгъарыргъа мадар барды. Къауум банклада ол джумуш 1 кюнден 10 кюннге дери созулады. Анга заявка берирге онлайн банк бла неда банкны кесинде болады. Бир-бир банкла аны ючюн ачха аладыла. 100 тюменден неда андан асламыракъ. Картаны даражасына кёре. Джангы карта алгъыннгы счётха тагъыллыкъды. Пин-коду да башха боллукъду. Алгъыннгы счёт бла хайырланыргъа излемей эсегиз, ол счётдан ачханы алып, банкны бёлюмюнде аны джабаргъа боллукъсуз. Бюгюнлюкде картаны биргегизге айландырмасагъыз да болады. Бу сагъатда Apple Pay неда Google Pay деп сервисле бардыла. Ала бла телефон бла сатыу этерге болады. Алада биометрия тенглешдириу, тинтиу деген барды. Ол бу сагъатда пин-коддан эсе къоркъуусузгъа саналады. Кредит картагъызны тас этген эсегиз да, берлигигизни джабарча, аны да джангыдан чыгъарыргъа керекди. Джангы картаны сакълагъан кёзюуде уа берлигигизни договорда джазылгъаныча банкны кассасында неда башха амалла бла тёлерге керекди. Сиз картагъызны тохтатхынчы хыйлачыла аны бла хайырландыла эсе, не этерге керекди? Ызындан терк тюшсегиз, ачхагъызны къайтарыргъа амал барды. Сиз картагъыз бла аманлыкъчыла ётдюрген операциягъа къаршчылыкъ этерге боллукъсуз. Аны банкдан билдириу келгенден сора экинчи кюнден кеч этмезге керекди. Ол заманнга баджарсагъыз, банк ачхагъызны къайтарады. Алай этерден алгъа уа тюзю банк тинтген этеди, сизни джаныгъыздан хата чыкъгъаны бла къалгъанындан. Сёз ючюн, сиз аманлыкъчылагъа кесигиз айтхансыз картагъызны данныйлерин. Алай болса уа, ачханы ызына къайтарыргъа мадар болмайды. Карта бла этилген операцияланы контрольда къалай тутаргъа боллукъду? Картагъыздан ачхагъызны урларгъа аманлыкъчылагъа бир амал бермезча, болгъан этилген операциялагъа иги эс бёлюп тинтигиз. Бютеу этилген операцияладан банк сизге хапар билдирирге борчлуду. Аны къаллай амал бла этгенин договоругъузда джазылыпды. Эм игиси, СМС билдириуню къуругъуз. Ол сагъатда сиз терк кёрлюксюз ачхагъыз кетгени бла къалгъанындан. Къауум банкла ол джумуш ючюн ачха аладыла. Болгъан къоркъууланы да эсге алып, тюз оноу этерге керекди. Хакъсыз джюрюген мадар бла да этилген операцияладан билдириу электрон почта бла келеди. Ол а сизден низамлыкъны излетеди. Анга кюн сайын банкдан келген письмоланы кескин окъуп турургъа керекди. Бир-бир банкла джангы чыкъгъан пуш-уведомление деген джумушну да теджейдиле. Ол мобильный приложение бла ишлейди. Ол джумуш да хакъсызды, кеси да тапды. Телефонну да, почтаны да толтурмайды уллу файлла бла. Алай а аны толу ишлерине интернет керек болады. Ётген операцияладан счётну, выписканы къачан да банкдан неда банкоматдан алыргъа боллукъду. Картагъызны урладыла эсе, ахыр кере тёленнген операциялагъа кёз джетдирирге дурусду. Джылтырап накъут-налмасча, тауларынг таурухха ушагъан. Тапмазса бир джер Кавказча, джанкъылыч кибик джашнагъан. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Хар ёзен сайын гарала, кюндюз-кече да къайнайла. келген къонакъны чакъыра, алгъыш аякъла сыйлайла. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Адет бла атын айтдыра, халал урунуп тюз атлай, джарыкъ кюнлеге джол сала, таукел джюрек бла Къарачай. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун баурум. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.